Ya teng bana ba ntate. Igrapho iVetsand. Grapho le Vetsand. Side B. Side B. Baya kude kakhulu. Baya hole haholo. Ndithi nihambe kakuhle. Hore na re ne tsamaye sentle. Nathi siyeza. Le rona re a e re a re etla. Sibamba ngasibini bantwana bakababa. Re tswala ka matsoho a mabedi bana ba ntate. Kusekuhleni. Hotle. Okokuba niphume nale ngilosi kule ndawo. Hore le tsamaya le tswe lenyoloi lena tulong ena. Niyovula ngayo. Le yo bula ka yona. Sinikezile leso sikhiya sinjalo. Re nifile linotlolo se jwalo. Akuthula bathandwa. Kgotsa baratuwa. Sinalo msebenzi ungakanana. Re na le mmereko o mokanakana. Lo msebenzi lona. Mmereko ona. Umsebenzi onemiqathango. Mmereko ona re metaelo. Ithekelo ndiphe lona. Thekele ntate o mfileng lona. Ambolikhangela. Tsamaya yo lisheba. Ngokwendlela ubundinike ngayo. Ka tsela o no mfileng ka yona ntate. Akuthula bathandwa. Kgotsa baratuwa. Noqalisa ke nithenga. Le tla simolola ne reka. Nibuyisele. E kgutlisetswe. Akuthula bathandwa. Kgotsa baratuwa. Le benindinike yona. E ne ne mfile yona ntate. Izophinda ibuyisele. E tla kgutlela ho lona. Laba bendithe bathenga idrink. Bana o na itse ntate ba reke drink. Nabo. E bona. Okokuba bandinikile. Hoba ba mo file. Le bebethenge ngayo. E ba rekileng ka yona. Izobuyisela. E tla kgutlela ho bona. Nokhumbula kokokuba. E tla nana he hore. Isibhambathiso sethu noThixo. Polelo ya hae le Modimo. Besisithini? Ne bolela eng? Bendithe ndicela umsebenzi wezandla. O ne a re kopa mmereko wa matsogo. Intombi. Morotsana. Maziphume ziyophangela. Ha re tswe re yo bereka. Ngoba amakhaya. Hobane marapa. Okhiwa zintombi. Ahiwa ke ba. Okukhathaseka noba bekuvalwe njani. Ha o kgathale o management. O na le management. Esizifundisileyo kwanzima. Ha re ithuteng ngao. Abantwana abapasa grade 12. Bana ba pasile grade 12. Sihleli nabo. Re dutse le ba dutse le bona. Intoni ke ngoku xa sefikile ubaba Mncibeli? Jwale ke eng eo ale? Nasesisizwe. Setjhaba ke sena. Niyifukame le nkonzo. Niyithwale hantle phutheho ena. Niyifukame le nkonzo. Niyithwale hantle phutheho ena. Kodwa ndifuna ukuthi. Phela o batla hore. Abona abantu basenzela nzima. Ba bang ba betsa ha thata. Nini? Ke lona. Ngoba ubaba Dlungwane. Hobane ntate Dlungwane. Yena wayengutreasury kudala. Yena na treasury wa kgale. Nomququzeleli wenu. Le mtsamaeli wa rona. Nalo mntu ubaba Mncibeni wayemthuma. Le motho ya ntate Mncibeni a mo roma. Anizenzi izinto anixelela zona. Ha ni etse ntho a ni bolelang Yaye tsona. niqhubeka kuyo. Jwale re a shwa mona ho yena. Eyona nto niqhubeka kuyo. Ntho e ni shwang ho yona. Yi-10 rand. Ke 10 rand. Encincanana nje. Enyenyana fela. Yi-10 rand amabala le nkonzo. Ha re mabala phutheho ena. Yi-10 rand. Ke 10 rand. Asiwafuni apha. Ha re wa batle mona. Ungaziphathela umsebenzi wenye Re a inkonzo. tshwalela sephuze. Sinikwe libhanti. Re fuwe lebanta lena. Kuze nikhuphele ama-10 rand. Re tle ni fuwe 10 Le rand. 10 rand uma uyikhupha 10 rand ha o e ntsha. iyokukhulula. O yo lokolla. So nihlala nama-10 rand Jwale wenu dula la 10 rand tsa lona. ezindlini zenu. Dintlong matlong a rona. I-10 rand onayo inye. 10 rand e nngwe. Uzothenga ngayo itswele. O ra reka na letswele. Uba ungayikhupha ngecaweni. O no sa ntsha Wawugqiba ulambe. Ha o qeta letswele leno wa lapa. Uthi ke kule nkonzo okuthandayo. O re thapeleng ha o Kanti rapela. lonke eli xesha Ha di yohle nako ena. isikhiya sibholwe kuwe. Senotlolo se kwetse ke wena. Akuthula abathanda. Kgotsa baratuwa. Ngiyabonga kakhulu. Wa leboha haholo. Le nithe nayenza. Ena ni etseleng. Hambani noyilinda ngaphambili. Tsamaya yo emela ka pele. Akuthula abathanda. Kgotsa baratuwa. Kukangako nje okwam ukuthetha. Jwalo he polelo ya hae. Umyalezo nje ongazenzisiyo. Ke taetso fela e sa Isidlo ndiqalanga ngaso namhlanje. Ha qalla ka selallo ka sheo lena. Esi singamandla sigqithe ezinye. Sena se matla se feta Ngoba tse ding. sinomnqophiso. Hobane se na le Itsho nomntana. o bolela le leseya. Itsho nomntana. O bolela le leseya. Senimhle ipleyitana yakhe bethuna. Ne mfe plate ya hae. Encincanana ndiyayazi funeka Enyane. bethe ekugqibeleni. Ba tle ba je Kodwa qetellong. funeka bafumane ipleyitana Jwale ba tla zabo. fumane diplate tsa bona. Wonke umntu olapha Bohle motho a le mong. amketyile. A tsamaya jile. Benditheke ze nimke. Ha re ntsamaele. Nityile nihluthe. Jile ne kgore. Ukuba nikugqibile ukutya. Abe nqedile lijo. Ndizawuphinda ndichele ezinye iigusha leyithi. Hlaba tse leng late. Ndisenzela aba bashiyekileyo. O etsetsa ba setseng. Kodwa aba bebeze kum. Nna behle untate. Besizisa le ntsikelelo. Betla mahlonono wana. Mabahambe behluthe. Ha ba tsamaya ba kgutse. Hambani. Tsamayani he. Hambani. Tsamayani he. Hambani. Tsamayang. Hambani. Tsamayang. Nivule inhliziyo. Nibuleli penu. Nivule intliziyo. Nibuleli penu. Nivule intliziyo. Nibile penu. Bonga kakhulu uThixo wabaprofeti. Uleboha lo Modimo wa baporofeta. Anithande isilandana. A re gate mane East London. Anithande Mthatha. A ne gate Mthatha. Hey, bawungalo. Tate Ngalo. Bawungalo makwande bo. Tate Ngalo haya fata. Mayande. Haya hata. Ebaba mayande. Hayate ntate. Emadoda ndizawungcwatywa nini? Yalo tla fata ke rona. Emadoda mna. Yena ntate. Mna ndodwa. Yena ntate a le mong. Andinagama lam likumasingcwabane. Hana lebitso la hae le Igama lam likumasingcwabane kuni ngalo. Lebitso la hae. Le tla le sa le ga o mo le. Andikuporha ndizawuba nochatha. Oh, Nkosi yam. Nkosi. Emadoda sanudlala apha. Ntate o ska re papa. Andizange ndizale ndaqephula. A tswala ntate lo a. Eyam ibhokisi. A re Ikasket andinawucopha amazantsi. Hana fana ka tsepa ya matla. Bayikhule mayande. Hayi hatafale. Hey. Bahle kakhulu. Le matle haholo. Nihambe. Le tsamaye. Niziphathe kakuhle. Le itshware hantle. Etata ungalo. Ntate Ngalo. Ndifuna ukuxelela umntu akayiyo le nto. Motho. Ucinga uba uyiyo. Hayi ntwena o nahana. Uyile nto ayiyo phambi kwesikwatini. Uyintoni ayiyo Kodwa lapha? nandithetha tata ungalo uba uyandihleba nam ndiyakuhleba. O itse I'm really sure. Kunjalo. Njengoba Jwale singaka nje ba re re ka kana. kuyathethwa ngathi Bua ngabantu. bua ka rona ka batho. Qha sizizo nto bathi sizizo. Ha se gona ntho tse ba bolelang Sizeento tsona. sizizo phambi Empa batho ba Akuthula bathandwa. Kgotsa mailula. Ndiyabulela ke bantwana Ya baba. leboha bana ba ntate. Hey nihle mani. Nite. Hey niphakelwe nihle. Engwathelwe nite. Hayi kodwa ke banidla ngendaba yenu. Hore hape ne atanda re ke Hey ndinayo taba ya rona. icabinet izawutyihluka. Cabinet ke no yini bana ba tata. Nakuhlulwa kwangudlunga. Hana hlwa ke dlungwa ntate. Bazawutya bahluthe. Ba tata ba kgoga. Nihambe kakuhle. Le tsamaye hantle. uYehova noluse endleleni. Jehova di dise tseleng. Hayi zeke ningaziki kakhulu ngozibhowuna ntwana. Le se na le bona ha. wenu ngoyihlanga. Le etsa Zihle le mani bona mahel kakhulu. le lihle. Hambani Tsamayang. uYehova noluse endleleni. Jehova di dise tseleng. Andinamazwi agqitha amanye amazwi. Hana ba tsa fetang a mang. Thixo anibusise nonke. Modimo a ntonofatse rotlhe. Thixo anithande Modimo a le gate. njengoko benindithanda. Jwale a na le gate le nna. Basithanda Ke kona batla ke phela. Oh, ya. Ya kuwe ngoku. Ya wena he ntate. Next week Next week beke ne tla. 13 14 13 14. seside B. Man side B. Zabe ngipha. O tla ba re mang ntate. Xa ungena ke ngapha kulaa ndlu ndikuyo. Ha o kena ntlong ya yona. Iyo gadi ezipha ziyi-15. Yo ka re man 15. Itya kanjalo ke side B. O ja jwalo man side B. Andingothixo mna uyena kuthiwa utya amahobe. Ha se motho. Itya ibhiskithi. Yena o ja le biscuit. Nodlungana ube right. Ngwana be right. Kogqitha iveki ibenye. Fita beke le nngwe. 27 28. 27 28. Siphana elixhosa nokuthi andidlungana. Semane phekwana le ntate. Esiyawuhlalela umzi. Re a dulela rapa. Ibisi ningaboni libala bethuna. Ibisi ke na le lebala. Neyogathi ke bantu bangapha kulaa ndawo yam. Yogathi. Yayazi ndiyandithanda nofro wabaninzi. O na le fro ba Xa bangata. ndifro somnye Ha diphoso e mong. ndithathwa O mnye. nka e mong. Ndithatha lo ngathi usenemali ngeli xesha. Jwale o ka. So ndiyakwala xa ungaba nongathi utsala O ra mona o la ka ngeabe thata. ndithatha lo A be rholileyo. a melela ha o teng. Ndiyabulela kakhulu. Wa leboha haholo. 24 25. 24 25 27 28. Ndithe 27 28 ndipha kuwe ndiyotya. 27 Ayinintshi ayinintshanga le nto. 27 28 ndiyotya. uyoya. Yho siyotya qha. Yetangalo ugodusa itshotsho suka. Fine. Ugodusa itshotsho wena. Ntate ngalo. Kodwa isitshotsho. Ndilibele. Ulibele. Ndilibele. Yho siyamamkela bethu luphelelwe ijob. Ngiyabamela ufeletse umsebenzi. Siyamamkela phaa konke exhantini. Ngiyabamela mani habo. Emaxhantini akwabo Mani mani. uphelelwe ijob Ufeletse umsebenzi. Uphelelwe ijob. Ufeletse kumbeleko. Waphinda wathenga amaxilongo. Wayeka riphala. Amaxilongo ebengakaziwa kowabo. Riphala nensatsiwa habo. Kufa nje ngento eligubugubu. Uhleka nje gubugubu. Kuyowaveza ke la maxilongo. Uyahlalusa yena. Ndizama ukuthi siyamamkela. Fika riyamamela. Uba uphungashe wam ke sithi usezandinika inkomo awandinika. Ntate phungasu samara sambago maso mfilona. Madoda akuthanda undiphatha. Ore Orayithi kulungile. ulungile. Ungalo ha Ntate ngalo. Fire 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 fire. Unga-owni wena. Go. Go. Go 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 bele. Kuphi kulaa ndawo yakhe man? Go kae mo. Ngohlala Udula kae? Hey go go tshuka. Hayi kukho ijama pha. Kukho ijama. Ningasiniyela apha ejameni. Ninyukele ngasentla. Siyaya. Siyaya bantwana bakababa. Siyaya. Sonke siyothi ekugqibeleni siphelele ezinkobeni. Eyi ndiyabulela. Ndibonga le manyano mntangana. Ndiyakumema mfundini. Hayi awuzubhalwa saziso sibhalwa ndim. Ndiye ngamafuphi. Oh. Ya. Ndiyabulela ke kakhulu. Hey, ingathi uba singayibamba kanje. Liyathokozisa. Sibuye. Siye kunomhala. Siyofa. Baba Mnxibeli. Akubona amahlumela wakhe. Akuthile bathanda. Ayingenanga ngale ndlela. Nina niyithetha ngayo. Kodwa inje ngale ndlela ubucinga ngayo. Qha uzawuphendula. Akuthile abathanda. Ndiyabulela kakhulu. Sivala unyaka. Sivala unyaka abantwana bakababa. Sawuvala unyaka. Ah ah. Andinamazwi maninzi. Tata uNgalo ndiyabulela. Ncede kakhulu. Walande ngendlela entle manje. Nihambe kakuhle endleleni. Nihambe kakuhle endleleni. Masithanda. Jehova ncele kakhulu.